Na luveda. Ragone, vinaka vakalevu sara na vuli. Nikua sa mai tekivu tiko kina na vuli vei ira na luveda. Tekivu tiko mai vua na early childhood education. Me yaco sara kina year 13. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na luvei keimami kece sara. O ni sa tekivuna na nomuni vuli nikua. Au na early childhood education qori, mai ko early tiko qo tacimu. Oi, sa bera tiko ni rusu ki au me yalo qo. O taciqu o Demesi, e dua na marau levu vua ni sa lai vuli o Yavu. Vata kei Puna lailai tale ga sa via lai muri vuli, dina ga ni se bera tu ni vinakata me lai vuli. E lala sara ga na vale. Oi, e tukuna o Mikaele, qo se rau tiko i koronivuli qo. O Abu, o Abu e vakasamataka koya na lesulesu mai. O tamai Yavu sa gole cava na nodrau lesulesu tale vaka. O Abu, ia, e cava drau tiko mai veikau. Koya dau se bera tiko ni tekivu na vuli o taciqu a tukuna o koya vei au, taci. I tua, i tua. Io, tua, au dua na ka dua noqu tatadrataka tu qo. Io, meu lesu yani meu suka yani dua na siga levu i vale. Me lala tu na neitou vale, meu davo mada ga meu vakacegu. Sa rawa qo. Io. Au vaqo, i taci. Na cava mo via cakava ni lala vale? Tukuna o koya sega, dau vakanuinui vei au ni dau vakanomodi na vale. Me dau suka yani na siga levu. Io qo, sa mai vakavotukana na noqu tatadra. Au sa suka yani na veisiga levu. Sega tale ni dua e tu i vale. O Tina Yavu duadua ga vata kei au. E vakanomodi na vale. Sega ni yaga tale me biu rawa na kete. Kemuni na suka mai delana. Io, na mataka nikua gole na vuku ni muri vuli. ECE, vei Gabby. Vuli tiko o koya na koronivuli qo na Holy Family ga qo. E, ko ga na Reserve Bank, right. Sacred Cathedral, Sacred Heart, ko ga ko toka. Io, Sacred, io, tiko keda na koronivuli ni muri vuli. Io. Mataka lailai caka na orientation. Orientation vei ira na gone, era vakamacalataki ira, gole kece na keimami na itubutubu. Kena suka ga na breakfast. Veikilai na itubutubu. Veikilai. Oti sa ra wase sara, o ira era vuli ena yakavi, vata kei keitou na vuli ena mataka lailai. Ra gole liu dua na iwasewase me ra lai sarasara koronivuli, sa ra suka sara tiko keitou gole keitou sarasara koronivuli. Sa vakanuinui vinaka tiko mai o qasenivuli ni sa na tekivutaki tiko na vuli ena siga ni mataka. Bai veiwaqa kei kena matamu vakaraici iratou na qasenivuli yalewa. Vakaraici iratou na qasenivuli yalewa se vakaraici iratou na qasenivuli tagane. E levu ga na qasenivuli tagane, mai. Levu ga na qasenivuli tagane. E sa vakanuinui vinaka tani vei qo, so ra dabe toka na seni milikana. Era complain, e na. Io. Kila qasenivuli, me, ni matai ni siga. Matai ni siga. E na. Na, iko mo vakalevutaka na kequ lunch. Qori. Na kequ lunch. O kedaru, o Gaby qai ga ya, se bera tu mada ga na sarasara, sa tukuna o koya me sa lili vaka ni lili. Sa ratou lai vica na gone, sa ratou lai sling tu. Sa bera tekivu tu na vuli. Gaby, rogoca, iko mo volavola rawa boy qai lili. Ia na ka ga era dau cakava na gone, ga na ka da dau cakava tu na gone. O cei na gone, matai ni gone me luva nona vava, o Gaby nikua. Se da tu era nona vava. Sa luva nona vava o Gaby sling. E na uci ta kece ga era ta gone. Au na vakabula tale tiko ga na yakavi vinaka nikua vei Remesio Rokomata. E, bula vinaka. Qo na gone ni Vatani Kaba, ena tikina o Bau, na loma ni yasana o Tailevu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu, Remesio Rokomata. Au na vakabula tale tu ga vei na tavalequ qo. Se gone yalewa tiko na tavalequ qo. O Mela Rokoiri. Sema sara tu mai American Samoa. Vinaka vakalevu. Na dau digitaka tu na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu mai American Samoa. E cava era se dau waitaka tiko qori, ni ra sa tu qori vuravura levu. O Mela qori. E, Mela. O koya tukuna tiko, dou levu ra qai mai valai. Se bera tiko ni ra mai. Vaqara yani dua nomu fakalewa fole male fai hai. Au na vakabula tale tiko ga vei noqu karua, Epeli Qolekibua. Bula karua. Sema sara tu mai Scotland. Vakabula tiko yani ena iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia, qori na nona via dawai e dua. Au kila e nona dodonu sara beka ga vakataki koya ga. Dua noqu brother ya. Rau taba vata mai dua na gone yalewa na noa se cava. Au tiko vata ni congratulations, vaka mo biuta yani na emoji. Sega ni bera mo message tale mo kaya, "Brother, that's not my wife, that's my friend. I attend the wedding." Ko tale na va friend tiko. Saka sara ga na vawati. Au sa roka. Sa yabaki six tu mai valagi, na roka sa valagi sa. Sa ra sega ni vosa valagi vaki keitou. E, kemuni na want to be na dawai, dawai wavoki tiko. Sa kerekere na yabaki qo me sa dua na ka me caka. Society of Dawai. Io, no, don't you, don't you. E vakataka ga ko na talanoataka tiko ga ko na dawai, vaka dua na turaga sureti au na nodratou koro me keirau lai gunu yaqona. Io. Kaya na ko i karua, io. Koro vei kea? Ra dua ga na koro qo. A tukuna ko i karua, io, na koro qo. E warai ni da dau caka na gunu yaqona ena noda veivale. Olo kece. Na ki sa koto me dua nomu vula, e qai iko mo koto kece i valenisoqo. Keimami sa qai yani valenisoqo. Sa ra bini na cauravou. Io. Sa ra bini na cauravou na obo na bilo sisinai. Au vaqo, e karua, ira kece na cauravou qo sa ra vakawati kece tu. Karua. Koro qo dua na ka na binibini dawai tiko kina. O ira kece na gone ko ratou tu yaqona tu qori, ko ra qaravi yaqona tu qori, ko take away, o ratou kece na veiqaravi tu qori. Qori ra dawai kece tu. Soqosoqo ni dawai. Au vaqo, e cava qo, ra teri veivakawati. Ira na cauravou tiko na koro qo karua, e va tu qori. O taura mai dua na kilo waka. Io. Tukia mai vakavinaka, o biuta se ni dua qo. Io. Kauta mai dua na ibe vakabati, o tevuka ke. Io. Kauta mai dua na gone yalewa vinaka, me boini ga vinaka toka, me vakadaberi koya kina. E madua ga ko na gone yalewa qori ni ratou sa veitautaka na yaqona na lala cauravou. So, bo ko mada na vakawatitaka tiko na bilo yaqona. Io. Da vaqara me da vakawati, kila na gauna qo. Karua, ke kau ko se rua na lala cauravou ko tiko qo na hall. Io. Rua da na veimama dua na side, veimama dua na side. Sa qai kau mai na moli, ra dui vaqiqi moli. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Namaka ena segment ka tarava, ena qai dua kina na noda italanoa lasu. Ni sa bula vinaka tale, ena sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ika30 ni siga ni vula o Janueri. Sa vo ga e dua tale na siga. Io. Me daru sa vakamoce kina. Right. Ena vula o Janueri, ka daru sa na kidavaka na vula vou. Voleka tale me yabaki vou. Io. Daru sa kidavaka na vula vou, na vula o Feperueri. Right. Au nuinui vinaka tiko vei kemuni na gonevuli. Right. Ni sa lai meet-taki nomu friends sara nikua. Io. Mai koronivuli. Sa marautaka na nomu koronivuli vou. Right. So sa qai vuli vakadua, so sa iotioti ni nodra vuli ena primary school level. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na gonevuli, sa iotioti tiko ni vuli ena secondary school. Io. Ni bera ni ladevi tiko yani ena tertiary level. Right. Ena yabaki mai qo 2025. Vakanuinui vinaka ragone, na vuli, na vosa vakaibalebale e tukuna vaqo, education, right, is your life. Right. So guard it well. Right. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani. Mai ka wan, tu tiko ga vua na vuli, mataka nikua keitou breakfast tiko. Sa raica qo, o, qori o tubuna toka sana qori. Io. Io. O tamai Debora. Sa qai tiko na message, message. Message tiko vei cei? Sega ni macala. Ota. Ei, o message tiko vei cei? Ota, rogoca ga, awa, rogoca mada. M-PAiSA. Tukuna, o raica qo, M-PAiSA. M-PAiSA yani, o sa M-PAiSA yani. Toro sa, o cei? Sega, koya qase vei Debora qo, na kai tiko mai qo, dua na so na ilavo me vakoya. A, cava qo na so mai maintenance? Ko qase vei tinai Debora? Sega, koya qase vei Debora. Io. Tukuna koya, koya qase vei tinai Debora, o Debora. Koya qase vei Debora qo, tinana qo, tinana qo. Me vakoya dua na so ni lunch. Taro tamada, tamada. Ei, so. Warai, warai, warai. Keitou qo se qai kidra tiko na ilakolako qo out. Ko tale ni o rai muri, de o na qai duri masi. Na ilakolako qo, o rai tiko ga vakadodonu ki liu, lako tiko. Io. O ratou ga na sa tiko qori e yasamu, io, dou kauti, kauti, kauti iratou vata tiko i liu. Kevaka o sa kauti iratou tiko qo, rai tale tiko qo e muri. Io. Iko na duri masi. Iko sa rauta mada na vakamakama. Io. E loso koya. Iko vakabauti koya? 100 tale ga tiko. Iko vakabauti koya? 100 tale ga tiko. Rogoca na domo na ilia. Au vakabauti koya baleta ni gone ni Tailevu. Oi. Voleka sara. Voleka sara vei kemudrau. Voleka sara vei kemudrau. Ia, turaga marama, na vakavinavinaka tiko vei keda kece sara na veiwekani. Ni dau taleitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Kila, keitou sa mai ciqoma tiko na feedback, so sa ra comment tiko mai ena nodra dau marautaka tiko. Io. Baleta vuqa na yakavi era sa dau sotava sara tu ga na rarawa. So ra oca tu, e? Ra vodo tu mai vaqo ni ra rogoca tu na domo mai. Io. Era sa tukuna ga o ira, man. Ira mistake ko, na basi qo, kevaka e tau tu na neimami e-ticket, keitou sa va tu ga vaqo. Ia. Sa tau ira tu ga. Ora helicopter. Vakanuinui vinaka tiko yani na loma ni nomuni veivuvale, vinaka vakalevu vei kemuni na marama tina sa tevu tiko mai qori na ibe ni kana. Right. Nanoa keitou kana, nanoa rau baci scrum, na yakavi nanoa mai vale, rau scrum kina na timi ni Australia vata kei na timi ni Viti. Sa dina. Rice dal. Boom! Ma, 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 ma. Sa oti au sa. O dou kania na gauna, dou musu siri. Ha? Na dal. Ko qo e tukuna ko ni sega ni rawa ni dou kania. Baleta qori ni sega ni via kania ga na rice dal. O keitou. Wala ka toka me diri toka na musu ni. Au sa dau vaya ni rice dal vaya musu siri. Io. A sa ti, a bale sa na ti. Keitou ni o sa, keitou dua na siga ni dau full chow mai vale ena Siga Tabu. Oi. Siga Tabu kevaka o via full chow qai mai vale. O raica na kena veimataqali ra tu mai vale na curry, na chop suey, na ika tavuteke, o rawa ni tukuni qo mo drau qai yani. Kena veimataqali. Ni o sa kana tiko na Siga Tabu mo nanuma tiko Moniti. Io. E rau na scrum kina Australia vata kei Viti. Rice dal. Ena yakavi. Koya ka kana vinaka, ka kana vinaka koya. Vakabibi ni da tu vakalevulevu ke so ra wavoki yani. Donu na. Da rubi yani na rice dal. Ko via complain. Ke ka qai lai druti co toka i tuba. Ia, kakana vinaka na dal. Io, qo au sega ni kila, dau tukuna ko ni gone dau kania kina ka, dau va dau lako na nona icegu. Dau lako sara icegu. Vaka gastric. Macawa sa oti keitou talanoataka tu na nomudou gunu yaqona taciqu. Au sa dua na ka na noqu dau levu ra talanoataka vei au. Au sega ni rogoca na Dredre Ga Mo Cegu, au levu ra talanoataka. O ratou ya, ratou sa bau vakacacani iko sara ga mada. Sega, keitou sega ni vakacacani iko. Keitou talanoataka tiko kina na tamata qo, o koya e tawa tiko na uluna se cava. E cava ulu ka tiko. Na gunu yaqona o kitaka tiko. O bilo sisinai tu ga mai na itekivu ni gunu yaqona me yacova ni oti. Ia, au dau tukuna, au lai wasea tiko na koro na siga na ratou tukuna mai Siga Tabu. Keitou gole sobu tou lai caka vei nona totoqe vei nona yaqona ni sa vuli, e. Ra mani talanoataka tiko ratou. Ei, o ratou talanoataka iko tiko na Dredre Ga Mo Cegu na gunu. Au qai tukuna vei ratou, na ka au sa dau tukuna vei ratou mai keli, vata kei au, mo gunuva na yaqona, mo gunuva na dela ni nomu marau. Vaka ga iko cakava dua na cakacaka. Ni o mai cakava nomu shift, o cakava na kena cecere ni dua. E vaka tale ga ya na gunu yaqona. Warai, na wai qo na yaqona sa warai ni dua na gunu me da gunu vaqo me da marau. Io. Da gunu vaqo eda bobole, oti vaqo da kakasivi. Ko na vaka na bai ni se bera ni dua tu tiko yani noqu vale mai Nadawa. Ko na bai ni Vanua Levu ya ko gade na macawa sa oti. Keirau sa maca mai Kalabu, tu na koya ni sa keirau cici mai Mikado, me rua tale mada na taga. Ia na rua na taga au vunitaka tu ga vaqo vua na ka ni lori. Iko, ko yaqona tu vua na vanua qo. Na noqu lori tu ga kina na yaqona. Qai ka kece na yaqona, tukituki ni yaqona kece. Dau me kece tiko ni cila tiko na vula. Macawa sa oti mada ga, macawa sa oti mada ga, tabini. Ya. Io. Sa tabini, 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 tabini. Vanua ga na cei kina, kece na yaqona se bera tukituki. Ia sa ritani taki tale, ko dou tukuni dua na yaqona se vei kemudou. Sa kele i vale. Rua na taga, suka na motoka, loka vinaka na matamata. O na vakabula tiko vei Johnny Maria, kevaka sema tiko mai Korovou, Buma, mai Taveuni. A tiko tale mai kina qo. Loka na matamata, rua na taga losi, na beseni yaqona veimama ga i ra. Qo sa oti sulu tiko qo. Right. Taki. Taki vei koya. Koya na mate ga na noqu taki ni vaqo. Sa vaqo na matana. Vei sini kau tiko i tuba ni anti o koya na toka ni vale. Io. Ei, Johnny, dabe sara qo. Dabe sara qo, na lili ni sulu vaqo, lili toka na vinivo ni anti. Io. I ra vaqo na railing, so koya ravi toka i ke. Ka vaka ni bilo, a tukuna o koya, i tamani, au sa la, donu. Oti ga, taki tale, taki tale ya. Veiwali tale au, dabe. Qai ka ono ni bilo ya. Sa duri na ka ono ni bilo, so solia vua, so raici Johnny sa tekivu. Ko na isulu ni anti, vata kei na, ko na railings ya, i loma donu ya, qai taucoko kina ko na tavoro waterfall. Bum! Taucoko ya, vakadua ko na veisenikau. O vua, Johnny, gone sawa, nomudou. E dive na kena maliwa. Io, tasova na kerekere. A lako vata na lua. A lako vata. A lako vata na lua na dive. Sa tukuna o koya, i tamani, dola matamata, dola matamata, dola matamata. I vale sara. Otioti ni gauna mo sikovi na dau. Sega, rogoca, i Mika, ko dau vakalomataka ira tamata. Sega, sega, vakalomataka ya, sikovi, mai. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na vakadua na turaga qo ni gauna dau gunu yaqona vata kina vei koya, au sa dau rere vei koya. Sega mai, gunuva na dela ni nomu marau. Sega, au sa sega ni dau rere sara. Sogo vinaka na koko, sogo vinaka na koko, mai. O keda, ni talanoataki, qo e dua mada na italanoa lasa. Io, mai, mai, mai. Ni talanoataki o Eparama, io, na tama ni vakabauta ni iVola Tabu. Right. Ni talanoataki o Joni, na dauveipapitaisotaki. Ni talanoataki o ira na italanoa qo, o Noa. Io. O keda na vaqo. O Jona. O cei a se bula vata kei ira qo, e? Right. E sega ni dua vei keda ni se bula tu ga, a se bau bula vata kei ira. Right. Me a sa sotavi ira, e? Right. Ira a talanoataki tu ga va ni iVola Tabu. Vunau tu dua na italatala mai na dua na valenilotu mai Tokatoka. Qo, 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 qo. Vunautaki Eparama tu o koya na tama ni vakabauta. Talanoa, vunautaki Eparama tu ga o koya na tama ni vakabauta, sa qai taro o talatala vei ira na ivakavakaso. Vei kemudou na ivavakoso e Tokatoka. Au taro mada. Io. O cei sara mada na yaca i tamai Eparama? Ra vagagalu na valenilotu levu qo mai Tokatoka. Vagagalu na valenilotu levu qo mai Tokatoka. Ni warai ni dua e sauma rau, baleta ni se bera ni dua e se bau kila o cei na tamai Eparama. Se bau raica na kena itaba. Io. Au taro tiko vei kemuni na ivavakoso e Tokatoka edai. Ena siga levu edai. O cei sara mada na yaca i tamai Eparama? Kidacala o talatala, sa tucake dua na qase. Qase Tokatoka. Qase qo ko dau gunugunu yaqona tu la ena koro. Io. Ko sa tucake ko, isa, talatala. Vosoti au sara, io. Au sa guilecava sara ga na yacana. Au sa vaka au raica tiko ga qo na matana. Io. Ia au se sega, au sa guilecava sara ga na matana. Au sa vaka ga au raica tiko qo na matana. Sa guilecava sara ga na yacana. Au sa guilecava sara ga na yacana. Au sa vaka ga au raica tiko qo na mata i tamai Eparama. Gone. O cei mada drau se bula vata kei tamai Eparama? Tukuna o koya, au sa vaka ga au raica tiko qo na matana. Io, io, io. Ia au sa guilecava ga na yacana. Lasu, lasu. Lasu, lasu, lasu. O cei mada se bula vata kei ratou o Eparama? Kaya o koya, talatala, isa, vosoti au sara. Sa vaka ga au raica tiko qo na mata i tamai Eparama. Io. Ia na yacana ga au sa guilecava sara. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E ni bula vinaka tale ena sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsor of the Fijian Drua. Vakanuinui vinaka vei kemuni na sa sema tu mai na nomuni ba ni gunu yaqona. Right. Sa tekivu tu mai qori na gunu yaqona. Kevaka sa lose oti, kua tale ni vakaraica tiko na beseni. Taki sara. Io. Taki sara vakasisinai. Io. Vakavinavinakataki tu mai. Na cava mo drau lai cakava? Tou lai kuro mada. Ia, e rawa ni drau lai, e rawa, e rawa, e rawa. E sega ni dua na kena leqe. Io. E sega ni dua na kena leqe. Io. Ia, na cava na kena leqe? Datou na lai gunu, ia, datou na gunu ga vakatamata, Mikaele. E cava mo maqi tu? Io, ko na gunugunu vilevile si nei vaya, sa gunugunu sa ni animal. Qo sega tale ni ka ni veiwali ni Dredre Ga Mo Cegu, oti sara ga tou sa lako. Dredre. Set. Set, kati. Okay. Kati. Breakfast. Kevaka qai o veisisi tu yani qai ono yani vaya na Lot 17 Vesivesi Road na kina oya. Ni o sa dau gunu yaqona, me keitou dau gunu yaqona tu mai vale. Me dua na gauna keirau dabe vata tiko dua na qase ni Gau. Dua na qase ni Navukailagi. Oti a takoso sara dua na turaga. Dua ga dabedabe. Segai. Keirau gunu yaqona tiko, dabe tiko, oti ga volai, takoso sara dua na turaga i gaunisala, dua na turaga ni beka, au kaya sara, naita. Io, mai dua na bilo. Io. Sega ni bera sara ko na turaga ni Gau, io, qai tukuna yani vua, io, me kau mai. Ni o sa sureta tiko e dua i gaunisala me mai gunu yaqona, oi, mai dua na bilo. Io. Qai nanuma la me kau tu mai. Io. Ia, me vaya. Io. Ora ka tu sara ko mai, me kau mai. Au raica tiko na yabaki qo, ena vakayacori kina na qito levu ni Olympics. Go Fiji, go! Au raica e dua na malumalumu nei Viti ena sota vata kei Australia ena semi-final ni qito na macawa sa oti, na Perth Sevens, ena kena sa tekivu me basika tale tiko mai na missed tackle. Alright. Levu na missed tackle ratou vakayacora tiko na boys ena qito ya. Laki vakavuna tiko me kauta sara tiko ga vakadodonu Australia na polo ya me laki tabaka me ratou vakai kina. Au sega ni sarava na qito ya. Au sa toqa toka mai qo dua na noqu timi. Io. Sega ni macala cava nomuni nanuma kina. Awa, me vakarorogo mai o cei na coach? Mister Ben Golly. Qo, rogoca na timi qo. Na timi qo, au nanuma me na digitaki me na kauti keda yani ki na qito levu ni Olympics. Mai, mai nanuma. Viliame Mata, Sevuloni Mocenacagi, Josefa Talacolo, Josese Batirerega, Io. Semi Kunatani, Right. Suliano Volivoli, Io. Filipo Bukayaro, Io. Sireli Magala, Terio Tamani, Vatemo Ravouvou, Io. Ponipate Loganimasi, Petero Ratumaitavuki. Qo ko na cauravou, kila ko a qai wing tiko vana Saunaka. Right, right. Ko a vakacicivi iratou na timi ni Viti, vakadua sikoa. Petero Ratumaitavuki, Right. Akuila Momo, Kalaveti Ravouvou kei Jiuta Wainiqolo. Kevaka iko raica na team list qo, ratou le dua, rua, tolu, va, Io. ratou sa tu rawa mai Varanise. All right. Ia, o Viliame Mata, Jiuta Wainiqolo, Sireli Magala kei Kalaveti Ravouvou. Right. Ia na noqu timi au nanuma me digitaki, me na matataki keda yani ki na timi ni, ki na qito levu ni Olympics. Jeremy Ben. Ka na vakayacori mai Varanise. Ia na qai vakatau vei iratou na selectors. Sa mada ga e vica na yaca au nanuma. Io. Ni na rawa ni na kauti keda ki na qito levu ni Olympics. Me na maroroi tale mai kina na metali koula. Vakarorogo tiko ni se vosa tiko. Okay, mai, mai, mai. Sega, tukuna tiko mo qiri vei Ben Ravulo. Ben Ravulo na gunu yaqona. Na contact ko Ben, coach ko tiko vei au. Ia. O koto vei tavale Jerry. Ia, re? Me, but ko sa na gauna dau veve stress free. I just want to talk to us. Kena dau vosa tu vavalagi. Au sa tukuna tiko vei koya, e cala tiko na set up ni timi. Ia. Ko qo na rawa ni vakauta vei koya na list mai. Oi, e cala tiko na set up e biu tiko loma ni rara. Io. Oi, qai cava tiko na koya, na rumi tano. Ka koya, I'm waiting for a real one, for a person to put a list. Qori sa nona list sara qori. Sa na me send taki vei koya. E dua ga na ka e yali tiko keri. Io. Mike Radua, e sa na vaqo dua na C, captain. Sega, na qai lewa ga ko cei na kapiteni. A mada ga e vica na yaca au nanuma. Io. Kevaka na vinakata me na maroroi lesu tale mai na metali koula. Io. Io, 15. 15. Sa dina. Ratou na, mai na 15 qo, ratou lewe va, iko raica qo, lewe va sara ga ratou sa tu rawa mai Varanise. Sega ni dua na leqe. Sega ni dua na leqe. Io. Ena nodratou sa na tu rawa mai kea lewe va. Alright. Ko na qai kauta ga yani e dua, rua, tolu, va. Ko na qai kauta ga yani e 11. Ena noda vanua, me ratou qai lai sota vata kei ratou na lewe va. Io. Ratou sa tiko rawa mai Varanise. Sa vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni vakavakarau tale ga vei ratou na matatimi ena qito ka tarava. Alright. Rogoca na veiwekani, wini se lusi na qito ga. Ke dua na ka ni dua na qito. Me qaqa na rakavi. Right. Sa koso na comment na vaka o iko professional sa qito tu mai dua na gauna balavu. Right. Isa macawa vata ratou qo io, e? Ei, lori mo na profile. Shut up, lori mo na profile. Io. O iko dabe tu dua na vei mangrove. O sega mada ga ni dau qito. Kikitaka tiko la na gunu yaqona, o comment tiko mai. Kila, o keda i Viti, au tiko vata kei Mika. Io. Ke bera, keda sa bera ni yacova na stage. Io. Meda, meda yalewa. Io. Meda ciqoma rawa. Io. Ni na druka e tiki tale ga ni qito rakavi. Qori. Dina mai, ni rau cici ena loma ni rara, e rua na timi, rau lai qito, rau qitotaka tiko o cei me qaqa. Right. Ke ni sa na cava na qito ya, ena dua vei rau ena qaqa, ena dua ena druka. O na druka ko na cata tiko o keda. O keda se bera tiko ni yacova mai na gauna meda na ciqoma kina o keda ni na lai qito i valagi na noda timi ni Viti ena sevens, me na lai druka. Right. Keda sa matau tu ga vei keda ni qito Viti me na qaqa. Na qaqa. Ia, meda na kila sara tiko na yakavi nikua, na druka e tiki tale ga ni dua na qito. Ena dua na qaqa, ena dua na druka. Io. Ia, Mike, na druka e tiki tale tiko ni dua na qito. Io, me kua ni druka vakawasoma. Ko beka ga na druka vakawasoma, ko da sega tiko ni taleitaka na gauna qo. Sa sega ni rawa ni na druka e yarayara tiko ga, ko beka ga ko da sega tiko ni ciqoma kina, ia meda na ciqoma tale ga ni druka e timi tale ga, e tiki tale ga ni dua na qito rakavi. Ia sa dodonu vei iratou na boys, me ratou na nanuma vinaka me ira na wekada i Viti era vinakata ni qai vaqo na timi i valagi me lai qito dua na sevens tournament. Me qaqa. Ena qito ya. Se cava, se cava ena yaco, o Viti me na qaqa. Right. Kevaka na turaga ni Lauia, ko sa vosa ni, ko vosa ni veivakalogaqataki ni sa gole i valagi, dou sa lai sotia. Io. Ko talanoataka tiko ya. Na sa gole qori mo kau matemate mai. Sa qai bulu oti ga na weka qori na vica na macawa sa oti. Io, io. A qai sa caka na kena, nona gole o koya na Middle East. Io, io. Sa qai digitaki o nona momo. Io. Nona momo qai dau vosa toka. Me sa vosa ga o na vugona. Io. Na vosa ni vanua. Right. Na vosa ni lotu, na vosa ni vuvale. Taucoko qo na bibi me na vosa o na vugona. Io. Sa qai mai dua ratou na vugona, sa vuki sara ga vei koya. Io. Na vugoqu? Io. Sa vakavinavinaka na vuvale qo. Io, io. Niu sa baci mai digitaki tale ena loma ni vuvale qo. Mo matataka na nodatou vuvale. Buca ni valu. Kei na buca ni valu. Io. Nanuma tiko iko sega ni matataka wale ga na vuvale qo. Io. Sa matataka na lotu. Io. Sa matataka na matanitu o Viti. Io. O keimami kece na kai Viti keimami tu qo, iko sa kauta tiko na yaca i keimami kei na buca ni valu. Io. Mo laki veiqaravi kina. Ia, ena ka dokai. Io. Ena ka marautaki. Io. Ena loma ni vuvale qo. Io. Ni ko lesu matemate mai. Keitou na vugomu, keitou dabe tiko, ena ka taleitaki, ka marautaki vei keitou, ni keitou raica. Io. Ni sa vola tiko tu mai na yagomu vaka na loma ni kisi. Ubi tu na kuila. Qai ubi tu na kuila ni Viti. Io. Era na salututakini iko, era na nomu sotia. Era na nomu itokani sotia. Io. Era na salututakini iko, era na kana lelevu, era na turaga ni valu lelevu ni mataivalu ko Viti. Io. Ni sa cola tiko takoso, era na salututakini iko. Io. E ka talei. Io. Vei keitou na vugomu, vei keitou na raica ni vaya, mo na lesu matemate mai. Ia. Io. Kevaka ko se tiko mai na buca ni valu. Io. Ka sa vo tiko e rua na siga, se dua na siga, mo lesu mai, se ko bula ga. Io. Vakayasava dua bomu. Io. Ni ko sa kune dua bomu, ko tiloma. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas. Ko me sa tukuna gona na nona. Kevaka i na vugoqu. Kevaka ko sa veiqaravi tu sa voleka ni oti dua na yabaki. Se vo tiko rua siga, se vo dua na siga mo lesu mai, se ko bula ga. Ko vakayasava dua bomu. Ni ko sa kunea dua bomu, ko dala ga ko biuta e lomamu. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni proud sponsors of the Fijian Drua, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Punjas. Right. Ena nona veitokoni. Ei, ouch. Dou iko me mate. E, turaga ni marama. Ei, sa moce tiko ko qo. Sega, nanuma ni sa via mate ko kaya. Sega, ki mate ma kiro se tu mate kare. Na vakavinavinaka tiko vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ei, o qe so mai, ei, vei nomu jesi ni drua, mai dara mai mataka. Awa, awa, au na qai dara mai mataka. All right. Kua ni drau leqa. Ia. Me tu yadua. E tolu tiko. Me voli. Ka o rawa ni soli wale e voli. Na kerekere sa qai soli. Sega, ko ga mai me tu koti tolu. Iko qai ra tiko, rau ni rau ra qai voto ga ke. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Tamata qo e moce tiko. O koya ni sa dau moce vaqo, qai dau vakasama ca. Ko sara e vaka ko tiko mataka lailai. Isa, na vakanuinui vinaka tale tu vei kemuni na marama tina, dua tale na siga vou ni mataka, na yaro mataka, rogoca da moce vakayakavi ena siga vinaka nikua. Baleta na vuku ga ni kena vakarautaki tiko na iyaya ni vuli, na iyaya ni sulu na nodra gonevuli. Io. Ena siga ni mataka. Vei kemuni na gonevuli, rogoca, laurai rawa na beki, set rawa tu na iyaya ni vuli, ena vuku ni siga ni mataka. Au qai mataka lailai nikua, au qai veimama na va au sa yadra. Oi. Yadra ga mai na mataka lailai, au sa sega tale ni qai vinakata meu dabe se cava. Au tukutuku. Tu cake ga mai, au sa dolodolo sara na katuba leka. Dolodolo latilati, dolodolo vale. Kaci ga vakadua, Junior! A tu cake sara ga koya. Yaco na kaloko sa 5, boy, tolo. Me qai 6 na kaloko mo drau sa biubiu i vale. Right. Sa yacova tiko mai na vakatagedegede ni sa na vakarau cava tiko na noda qaravi vuli. Right. Au sa rua ga noqu gone sa vo me rau vuli, sa rau vuli tiko qo. Sa cava. O noqu yaca ga form 5 tiko qori Suva Grammar. Vata kei neirau gone yalewa gone, class 6 tiko vei Utu. Sa oti sara ga o rau na ya, sa cava kea. Na cava na vuna sa cava kina? Ni sa cava la, ni sa otioti ni gone o rau na ya. Se tiko na icegu ni bula, Mike, se tiko na icegu ni bula. Saga tale dua. Se tiko na icegu ni bula, me cava tale, me cava. Mo saga tale dua. Ata qase, gone na duru qo sa malumalumu. O, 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 ni vaqo kere kere. Ka kece kece, ka kece kece vagauna, gone. Kevaka o kemudrau qo se cakava tiko la na cakacaka. Ai, o kemu se bulabula. Sa qai, au. Au gone cakacaka, da mai vaqo tiko kina qo. Ena vanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na yakavi nikua, vei kemuni na sema tu mai Amerika, mai Australia, vei kemuni na wekamu. Right. Se vei kemuni na wekai keitou. Donu. Mani dou sega vakadua ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyasai vuravura. Ni sa bula, ni sa kidavaki tiko ena yakavi nikua. O, vinaka tiko vei na gone vuli, era itubutubu, ra vakauta tiko mai na kedra itaba na luvedra. Qori. Mai post tiko ena Viti FM Facebook page ena mataka nikua. Levu sara ga. Levu sara ga, levu. So sara mai koro. Turaga kei na marama, vei keitou na le tolu na dau veiqaravi qo na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou le tolu na maqi. Dua ga na ka keitou tautauvata kina, keitou cakacaka kece na Viti FM. Io. E tiko tale ga na ka keitou duidui kina. Kevaka ni na gade ena nodrau matanivale, o ni na raica na wa ni sulu i muri. Io. O rau na qo, o rau se vakalilivi kina. Ke sa oti makawa. Io. Ko qo sa tukuna na duru qo sa. Isa. Sa vica vata na test rugby. Kila ni dau qito ni valataki vanua na noda timi ni Viti na test rugby. Qo sa vica vata na valataki vanua sa qito oti mai kina. O na tanoa, a, se na tanoa. Ko dau tukuni tu e ko na ka ni qito ni malumu, a malumu na duru qo. Ni vei ira na sotia vata kei na ovisa era dau qito na sukura bulu, e qo sukura paku. Dau tukuna ga dua na qase ni tokatoka, oi, malumu tiko ni duru ni kai na kelo qo ra ka rerevaki. Io, io, io. Warai, warai, gona i sa, qo sa malumu qo. Tiri vata. Io, so na gauna mo manage mo so na feeling vaya mo, Must. Mo, must. Vinakata mo, mo qito raka vei tale. Ia sa na vakatau tiko ga na noda fitness, e? Io. Kevaka ga o. Ei, awa, tu ki volai mai na, sa volai tiko na, ko na kena on tiko na news out. News on. Io. O se vei vaqo. E caka tu na vei news, o mai kina e laka exist taki tu na yavana. Ia, ko gona ya, ko sa dau tukuna, kakua ni o sa vakamuria tu ga na kui sa kauti iko kina na nomu yabaki ni bula kei na nomu sa tekivu qase. E, au dau vakaukauwa yago so na gauna. Oi. So na mataka lailai, au yadra mai vaqo, da sema moce o ratou i vale, dara noqu kena vosa, qai rubilaka tu na cici gaunisala. Ia. Dua ga na kena, dua na tiki ni buloko lailai tu ga na daku ni vale i muri, dau. Lavi tu ga. Ia, lavi tu. Me yavala tu ga na yagomu, me kakua ga ni o sa. Taubena, au tu na tiki ni buloko ya. Taubena me savu i tuba na yamequ. Ia, rogoca vei keda na turaga, right, na marama, eda raica ni sa da vavaca tiko ena yabaki ni bula, da sa kila tiko ni sa da qase. Ia. Ei, dau vaka mo ni tereni tu. E, mai. Io. Taubale tu mada ga vakalailai. Vakaukauwa. Sega ni tukuni mo cici sara, taubale. Taubale. Taubale tu ga dua na kena exercise, yavalata tu na yagomu, na jibimu, yavalata vaqo na jibimu. Yavalata vaqo na tolomu, laveta tu na ligamu, vaqo exercise taka na domomu. Ke rawa ni o press up sara vinaka. Ko sa ni tereni vakaukauwa. Sa cauravou me sasa kacivi na nona bula vica na macawa sa oti. Io. Tukuna o koya e touch tu ga e qiqi. Sa. Matai ni tu tu ga vaka na office. Qai lai qito. Cakava e dua na ka na exercise mo cakava. Me rau veiwekani vakavinaka vata kei na yagomu. Ena gauna sara ga iko tu kina ya. Mo kakua ni o cakava e dua na tereni, mo vakidacalataka na yagomu. Right. O koya na gauna e vakidacalataka na yagomu, na rawa ni yaco vei iko na ka va, tereni tu ga collapse. Right. Rawa ni vakaleqai iko. Matai mada iko na taubale. Taubale se kevaka sega, tu ga e yasa ni vale so ga na exercise lalai. Correct. Sa na qai oti e dua na macawa, rua na macawa ni nomu taubale, sa qai tovolea mo cici vakamalua. Correct. Kua sara ni o tu ga sa force-taki iko. Io. Ena rawa ni na yaco tale kina vei iko na leqa. Dua na gone vuli qo, Mike. Io. Sa caka tu na vuli. A caka tu na vuli, sa qai taroga vei na gone vuli. O cei vei kemuni qo e dau basa o nona ta? Qo sa tekivu me sa qai oti na sereki. Levu era dau basa. O yau saka. Vakacava na cava dau basataka o ta, na dalo, tavioka. Vakacava na levu ni dalo ni ta? Vasa qo. Vasa qo. Qo ni sike tiko na sereki levu. Io, Maciu mai ra. Io. Maciu. Bo, Maciu, Maciu ga mai qele koro qo. Maciu mai qele koro, tirago. E vakacava Dou basataki cava, basa cava dou basataka o ta? Na dalo saka. E vacava na ka levu na dalo ni ta? Basaka qo. Wow! Dou, na cava na motoka? A vatu dua na raba ni dua na ibe vakabati qo. Sa dede roro tu ko lega. Sa sini bera sa rogo sini. Wow! Vica na siga nomudou kania? Na mo mai. Qai kania saka na boka. Turaga kei na marama, dua tale mada na italanoa lasa. Io. Na ivakavuvuli ga ni italanoa lasa qo, ouch. Io. Kevaka iko na taroga e dua na taro, e taro vakalialia. Io. Mo na namaka tale ga. Io. Na isau ni taro. Io. Ena saumi tale ga mai vakalialia vei iko. Io. Vaka ga taro ira. Kilai, talanoataka mataqu, re? Sega, sa talanoataki sara ga. Okay, kilai iko na turaga ga ni Idia ko a talanoataka dua na gauna, o Jiriloki. Jiriloki. O Jiriloki qo dua na turaga ni Idia o koya e bau lai teitei yani vakalailai va na qele mai na koro. Dua na gauna ko qai, o rau dau friends sara vakalevu vata kei ko qase duadua vei keitou sa leqa. Io, io, io. Ili, rest in peace. Io, sa tai, io. Ko qase duadua vei keitou na yacana o Iliesa. O rau dau friends sara vakalevu. Io, ko rau dau friends sara vakalevu vata kei Jiriloki. Dede na gauna rau qai teri sota, e. Rau sini sota vata kei Jiriloki, qai sa dua na gauna balavu sa oti beka dua na yabaki, rau qai sota tale vata kei noqu brother qo. Ko nona raici noqu brother ga ni sa lako tu mai vakayawa. A sini bera ko. Ori! A qo ga wali ya sa na lubena na Seru. Noqu father o Seru. A qo ga wali ya sa, o koya dau kacivi Iliesa, o wali ya sa. Wali ya sa. A qo ga na wali ya sa na lubena na Seru. Io. A voleka sara ga mai o noqu brother Ili sa mai duri tu. A qo ga na Seru karate. Sa qai qoroi noqu brother ko, e. Ko qai vinakata o koya me cavuta. Sa dede sara ga, au sa qai raici iko qo. Au sa raici iko sara, sa tamata levu sara. Io. Qai via cavuta o Jiriloki vakavei tu na. Are, wali ya sa. Sa dua na tamata levu iko raica vei au. Oti ga vakalailai. Oti ga na veitalanoa ya, oti ga vakalailai rua na macawa. Io. Rau qai sota o Jiriloki tiko ga qo. Io. Vata kei dua na noqu momo. Ni ko cici tiko na gaunisala mai na koro. Io. Mai na iTalasese mo cici sobu tiko na main road ya, iko na qai kona na gaunisala qai na koro. Correct. Qai sara vakadua na gaunisala vanua ni tikotiko vagalala mai na Bua. Correct. Ko na basoga ni gaunisala ya. Io. Rau qai sota kina o noqu momo qo. Io. Vata kei Jiriloki. Io. Ni o taro vakalialia, io, ena saumi tale ga vei iko na kena isau ni taro vakalialia. Io. Vaka sara qo Jiriloki vei noqu momo qo. Io. Ei, tamana! Sa bula vinaka, bula vinaka. Ko iko sa sini raica dua na bulumakau levu kala blue sa lako vaqo. Tamana, io, ko iko sa sini raica dua na bulumakau tagane ka levu kala blue sa lako vaqo. Kala blue sa lako. Kala blue sa lako vaqo. Vatu ga ya sa taqa tale ni cake o noqu momo. Sega, e Jiriloki. Ko wale ga ko sa lako mai na sala. Io. Ko sa lako mai na sala, ko sa duri ke. Io. Ko sa raica dua na bulumakau levu kala yellow sa tara lako. Ni o taro vakalialia Jiriloki. Na kena isau tale. Are, tamana. Io. Io. Ko iko sa sini raica dua na bulumakau levu kala blue sa lako vaqo. Sini bera tale na noqu momo. Are, Jiriloki, ko wale ga ko sa lako mai na sala. Io. Ko sa duri ke. Ko sa raica dua na bulumakau levu kala yellow sa lako vaqo veikau. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Nomuni itokani Mike Radua. Rocks, Kabuta, Ouch. Io, Mike Kalabula. Era ga me sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.